عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورمضان مبارك. إن شاء الله يدخل عليكم بالصحة والعافية. كأول فيديو في هذا الشهر راح نشارك معاكم وصفة القلب اللوز ناجحة 100% بدون زيت بدون سمن بدون لبن، تجيب بنينة بزاف والذوق تاعها مثل المحلات. فبقوا معايا لتتعرفوا على المقادير وطريقة التحضير. Bonjour et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Tout d'abord, je voulais vous souhaiter un joyeux Ramadan, Ramadan Mubarak. Aujourd'hui, je partage avec vous la recette de qalb al-louz réussie à 100%, sans gras, sans lben. Restez branchés pour découvrir les ingrédients et la recette. بسم الله نبداو على بركة الله. راح نحتاجو 3 كؤوس من السميد الخشن. راح نحط لكم هنايا الماركه اللي استعملتها. بالنسبه للبنات اللي عايشين هنايا راح نوري لكم النوعيه اللي درت. هذا هو السميد اللي استعملته. راح نحتاجو كذلك كأس ونصف من السكر الخشن، وراح نحتاجو هنا مزيج ما بين الماء الزهر والماء، ما يكونش معمر، يعني ناقص هكذاك ان دوا. راح نحتاجو رشه من الملح وشويه تاع الفانيلا. بالنسبه للصينيه اللي راح نستعملها القطر تاعها 30 سنتيمتر على 25 سنتيمتر. نتوما يعني على حسب الصينيه اللي راح تكون توفره عندكم، باش يكون على بالكم شحال من كميه تاع السميد اللي راح تستعملوها. راح تفرغوا السميد تاعكم وديروا النصف، يعني راح يغطي لكم نصف الصينيه. هذا هو القياس تاع السميد اللي راح تحتاجوه. On va commencer notre recette. Donc ici, pour savoir la mesure exacte de la semoule que vous allez utiliser, vous allez prendre votre plateau dans lequel vous allez cuire le qalb al-louz et vous allez verser la semoule. Il faut juste qu'elle couvre la moitié de votre plateau. Cela donnera la mesure exacte de la semoule que vous allez utiliser. Pour ma part, j'ai utilisé un plateau dont le diamètre est 30 sur 25 cm et j'ai utilisé 3 verres de semoule grosse et chaque verre mesure 250 millilitres. دونك هنايا بعد ما فرغت هذاك السميد ضفت عليه هذاك السكر الفانيلا والسكر راح نخدمهم جيدا فيما بعد. j'ai ajouté donc j'ai versé 3 verres de semoule grosse, un verre et demi de sucre cristallisé, une petite pincée de sel et une petite pincée de vanille. J'ai bien travaillé les ingrédients ensemble. هنايا ضفت نصف الكمية تاع السوائل اللي كنت ذكرتهم في المقادير، وراح نخدمهم بهذا الخلاط اليدوي. يعني هذه الطريقة تجي عملية وراح يعني تعاون باش هذاك السكر راح يذوب مع هذاك السوائل مع السميد. راح نحاول هكذا نخدمهم مدة دقيقتين. Pour le liquide, on va avoir besoin d'un verre moins d'un doigt, d'un mélange entre l'eau de fleur d'oranger et de l'eau. Ici, j'ai versé juste la moitié. Je vais essayer de bien travailler mon mélange à l'aide d'un fouet pendant 2 minutes environ. هنايا راح نغطي الخليط تاعي ونخليه في الثلاجة يرتاح. انا خليته واحد 5 ساعات، يعني قد ما تخلوه يرتاح قد ما يكون احسن. Je vais couvrir mon mélange à l'aide d'un film alimentaire et je vais les laisser reposer au réfrigérateur. Plus vous les laissez reposer, plus ça serait mieux. راح ندوزو لتحضير السيرو. راح نحتاجو هنا كأس مملوء من السكر وراح نضيف عليه 3 كؤوس من الماء. On va passer maintenant à la réalisation du sirop. Dans une casserole, j'ai mis un verre de sucre et 3 verres d'eau. راح نخلطهم جيدا. Je vais bien mélanger. نضيف قطعة من الليمون وندير الكاسرونة فوق النار. J'ai ajouté une tranche de citron et je vais mettre ma casserole sur le feu.
يبدا يغلي راح نحسب له 15 دقيقة ونطفي عليه. Dès que le mélange commence à bouillir, je vais compter 15 minutes. Ensuite, je vais éteindre le feu. Là, je vais ajouter un demi-verre d'eau de fleur d'oranger. ضفت نصف كأس من الماء الزهر. راح ندوز لتحضير الحشوة. هاد الخطوة ماشي ضرورية يعني اختيارية، انا نفضل نديرو محشي. هنا درت كمية تاع اللوز، راح وضفت عليه مغرف كبيرة من السكر ونص مغرف صغيرة من القرفة وراح نطحنهم جيدا. Ici pour farcir القلب اللوز, cette étape n'est pas obligatoire, elle est facultative. Moi je préfère farcir القلب اللوز. J'ai mis ici des amandes, un peu de cannelle et une cuillère à soupe de sucre et j'ai passé le tout au hachoir. وليت للخليط تاعي بعد ما خليته يرتاح. هنا راح نحاول كيفاش نخدمو هكذايا غير بالاصابع تاع الايدي كيما نخدمو الكسكس، ما لازمش نعجنوه، يعني القلب اللوز ما يتعجنش، لازم غير نخدموه كيما نخدمو الكسكس كما موضح هنايا في الفيديو. ومن بعد راح نضيف له هذيك الكميه اللي تبقات من الماء ولا هذاك الخليط ما بين الماء وماء الزهر. Donc là, je suis revenue à mon mélange. Je vais maintenant donc je vais le travailler juste avec le bout des doigts comme on fait avec le couscous. Et comme vous avez vu, j'ai ajouté le reste du liquide. Maintenant, je vais prendre ma plaque qui va au four. Donc là, je vais diviser mon mélange en deux parties. هنايا كيما شفتوا خديت هذيك الصينيه اللي راح نطيب بها. هنا راح ندير هكذايا شويه تاع السمن وندوبو في الميكرووند باش ندهن به الصينيه تاعي. J'ai pris ici un peu de beurre clarifié, je l'ai fait fondre au micro-ondes. Maintenant je vais bien badigeonner ma plaque. هنايا راح ندهنها جيدا بهذاك السمن كيما شفتوا في المقادير، يعني ما درناش سمن في القلب اللوز تاعنا، ولكن راح ندهنوا به الصينيه باش يعطينا هذاك الذوق تاعو ويعطي له ذوق بزاف شباب. هنا دوكا رايحه ندير الخليط تاعي ونوزعو غير هكذايا من الفوق. Après avoir bien badigeonné ma plaque, maintenant je vais verser la moitié du mélange. دوكا رايحه ندير هذاك اللوز اللي رحيته من الفوق. Je vais ajouter les amandes hachées par-dessus. Là je vais le saupoudrer avec du cacao. هنايا رايحه نرشو بالكاكاو من الفوق. راح نضيف باقي الكمية تاع الخليط. Je vais ajouter ici le restant du mélange par-dessus. Ici, je vais utiliser le dos d'une cuillère pour aplatir la surface et avoir une surface lisse. هنا بواسطة الظهر تاع المغرف رايحة نعبز هكذا غير بشوية من الفوق باش نتحصلوا على سطح أملس ومتجانس.
Ici à l'aide d'un couteau je vais découper des carrés. هنا بواسطة السكين راح نقطعه إلى مربعات. وهنا رايحة نزينو من الفوق باللوز. Je vais le piquer avec des amandes. رايحة ندهنو بالسمن وندخلو للفرن اللي يكون سخنته مسبقا على 180 درجة سلسيوس ولا 350 فahrenheit مدة تقريبا ساعة. يعني غير تشوفوا الجوانب بداو يحمروا راح تطفيو على الفرن تاعكم وتشعلوا له من الفوق باش ياخذ هذاك اللون الذهبي. Le bas déjeuner avec un peu de beurre clarifié et l'enfourner dans un four préchauffé à 180 degrés Celsius ou 350 Fahrenheit pendant environ 1 heure. Ou quand vous voyez que les bordures commencent à devenir un peu dorées, vous allez éteindre le feu et allumer le haut pour avoir une belle couleur dorée. قلب اللوز تاعي بعد ما تحمر ما شاء الله دوكا راح نسقيه مباشرة بالسيرو اللي لازم يكون بارد. راح ندير كاع الكمية تاع السيرو ونخليه يتشرب ونخليه ومن بعد راح يبرد في الكوزينة قبل ما رايحة ندخلو للثلاجة. انا رايحة نخليه ليلة كاملة قبل ما رايحة نقطعوه. Sa sortie du four, je l'ai arrosé immédiatement avec le sirop bien froid. Je vais les laisser tiédir de côté. Ensuite, je vais le filmer avec une pellicule en plastique et le mettre au réfrigérateur pendant une nuit complète. ولا وصلنا للنهاية تاع الفيديو تاع اليوم ونتمنى انه الوصفة نالت اعجابكم ورايحين تجربوها وتنجحوا فيها. وصفة مضمونة وناجحة 100%. غير تجربوها على حسابي. واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تخليو اعجاب وتعليق مشجع كما العادة. نقولكم الى الملتقى ان شاء الله مع وصفات وفيديوهات جديدة وصحة فطوركم. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre vidéo. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. Je vous dis à la prochaine, Inch'Allah, avec de nouvelles recettes et de nouvelles vidéos. Salam!